Mister Konte. N ka bo wo le fo le kaŋ saayiŋ saayiŋ, n na suwo kono maanoo banta, jaboo banta, tuloo banta. Saayiŋ n ka bo wo le fo le kaŋ, anduŋ a ko a be ofisoo le kono, a be daamiŋ, a buloo mutariŋ baake, a te funti la noo. N ko m batu ŋa naa i taa puru i ye m maakoyi domandiŋ na, ŋa taa maanoo saŋ aniŋ tuloo niŋ jaboo. Muŋ na, fo ite niŋ i la brother maŋ baluwo service kalama? Muŋ service? Baluwo service. Niŋ i la fooroo nte, m maŋ wo kalama. Muŋ na, a fo i la brother ye ko, a be taa la internetoo le to, a ye a baa search la wo le to, baluwo.com. Niŋ a ye wo search jee, a appoo ɲiŋ a be a download la a la telefonoo le to. A be sandiroo ke la niŋ wo le. A be siiriŋ a la ofisoo kono daamiŋ, a maŋ jari puru a ye taa banki ka kodoo kii. A be siiriŋ ofisoo kono daamiŋ to, ite be message soto i la telefonoo kono. I la bitikoo be Gambia daa wo daa, bitikoo be a bee le to. I si taa noo daa wo daa, i ye taa fenkoo taa wo to. Wo dammaa? Wo dammaa. I ye a loŋ baluwo service naata moolu dahaa. Ŋa taa ɲoo la, i be kampi jaŋ, n na brother n ka a call. Ŋa taa ɲoo la. Ayo, kontu haa. Baluwo service, dinkiraa la jamfoo, wo maŋ ke n na koleyaa kuwo ti. Baluwo service si ali deemaa noo, ka a je ko ali ye domorifeŋolu saŋ ali la dimbaayaa moolu ye, aniŋ ali la kanuntewolu, waatoo bee la, aniŋ waati sutuŋ fanaŋ kono. Baluwo service la dinkiraalu, aniŋ i la dookuuɲoolu, i be bankoo karoo bee to, kabiriŋ Kartong fo Koina. Niŋ ali lafita ka kuu koteŋ soto Baluwo service la kuwolu to, ali i komandi telephone line la minnu be ko 9400213, 7694319, walla 3192870. Walla hani kabi, ali taa internetoo to, ali ye i la kuwolu jiibee www.baluwo.com. Gamcel data, now even better. Enjoy 20% extra data on all Gamcel data bundles. Buy 20 megabytes and get extra 4 megabytes. Buy 50 megabytes and get extra 10 megabytes. Buy 100 megabytes and get extra 20 megabytes. Any amount of Gamcel data bundle you buy, you will receive 20% extra data for free. Dial *302*data amount# or go to your Yaay Borom menu and choose your data bundle now. Gamcel data is fast, lasts longer and very reliable. Gamcel, Yaay Borom. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. A keta di? N be jaŋ ne, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, korita le. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Haa, because n ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Haa, jaŋ ne mu Yona Forest de bureau. Gambia tonkonnaaloo m be ali yaa bee le to. Haa, biriŋ Koina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo Bolong dulaa bee to? 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo ye wo diyaata, haa. A felenta, a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. Dimbaalu la domoroo, a ka tabi kutubuŋo le daa la. Aduŋ ɲiŋ kutubuŋo daa la, niŋ ali ye a moyi kaɲeleŋolu ɲiŋ kutubuŋo daa la, wo le ka kaɲeleŋolu bambandi. Kaatuŋ kaɲeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Ye kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu dulaa. Aye, kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. Kaye niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. A kayi niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu dulaa. Baluwo sooneyandiyaa dulaa, wo le mu kutubuŋo daa la ti. Niŋ kutubuŋo daa la, n kolu le be wo la bii yoo, dimbaalu be la baluu. Kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. I la kutubuŋo daa la, cosaanoolu niŋ aada kuwolu bee ka ke wo le to. Assalaamu aleykum, n baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Ali ka waatoo miŋ taa, ali ka n na programoo jiibee, miŋ keta Kutubuŋ Daa ti, miŋ ye a loŋ dimaasi wo dimaasi a ka naa Kerr Fatou jaŋ. Ɲiŋ be dendiŋ cosaanoo niŋ aadoo la. Ɲiŋ be dendiŋ yaa la. Bari waati wo waati n ka dulaa naakuwolu to, ka musoolu la kuleyaa kuwolu fanaŋ loŋ. N be marisewolu to, n be maaɲo bitoolu to. Bari loŋ kono doroŋ n ka n buloo fanaŋ, ŋa jaloolu fanaŋ invite naŋ. Minnu ye a loŋ, i ye yaa loŋ. Bari Kutubuŋ Daa la bee bi jee miŋ ye a loŋ be dendiŋ muŋ ne yaa ti. Bari jaloolu fanaŋ ka kuu le fo miŋ ye a loŋ i ka yaa le fo. Woto bii, n maŋ taa dulaa wo dulaa, n be studio faŋo la jaŋ bii. Niŋ jali baa bi jaŋ, jaloo miŋ ye a loŋ ko Gambiya jaŋ a too maŋ nugu. Niŋ a ye kooraa maa dulaa wo dulaa, i ka a ɲininkaa ɲiŋ bota mintoo le. Woto koteŋ fanaŋ, a naati baadiŋ maa Lamin Fati. N be microphone ɲaatiliŋo la. Bari n be n na jaloo bula la bii, ate loŋ jumaa ti. Bari n tara futuwo, n ka lafi jaloo faŋo ye a firiŋ. N be miŋ ke jala bii, n be dendiŋ suŋo la, a be dendiŋ suŋo la, donc, ka a je ko musoolu nanta, bari Kutubuŋ Daa la, musoolu la programoo loŋ. Bari jali bii, aniŋ miŋ naata jaŋ bii, nte faŋo te a fo noo la. Woto jali, ŋa i bisimila Kerr Fatou, aduŋ ŋa i bisimila programoo to miŋ keta Kutubuŋ Daa ti. Bari kabiriŋ ŋa i kumandi doroŋ, i ye waatoo taa i naata i danku moolu la jaŋ. Woto jali, ŋa i bisimila. A baraka baake Fati Haidara, Bani Kuresi mi aniŋ Bani Hasimi. Ŋa juubeerilaalu bee kontoŋ, n be Kerr Fatou dookuulaalu bee kontoŋ na, ali la dookuu ɲimmaa kaŋ, ali la dulaa bankoo kaŋ, ka banku dookuwo ke, ka moolu la aadoo niŋ tariku kotoolu, aniŋ moolu la ɲanto mu miŋ ti ka a yitandi moolu la. N be ali tentu la ɲiŋ programoo la, programoo miŋ be dendiŋ Kutubuŋ Daa la, meŋ ye a loŋ ko wo mu ntelu la aadoo le ti, kaatu hadamadiŋo janniŋ i be taa dulaa loŋ na, i be wo dulaa foloo loŋ. Niŋ i ye i bo dulaa loŋ, i ka i taa dulaa loŋ ne. Woto a be laariŋ wo le ɲaama, ŋa juubeerilaalu bee kontoŋ, biriŋ Gambia fo Gambia ye banta la, m be a fo la i ye hani kabi, jali hammee le mu, jamaa bi jee, i ye n loŋ wo le la. N too faŋ Mohamed Saho le ti, bari jamaa ka a fo n ye Jali Hammee Wulli Baan. Bii, ntelu le naata jaŋ bii studio to, puru n niŋ baadiŋolu ye ɲoo seewondi, ka a yitandi komi ɲiŋ mu n na yaa le ti, a maŋ ke nte taa ti, a maŋ ke atelu taa ti, bari m bee le denta a la. Wo le ye a tinna ntelu ka a fo n na yaa. Woto kamma la bii, m be kaccaalu soto la jaŋ meŋ be dendiŋ n na aadoo niŋ tariku kotoolu la, aniŋ fanaŋ duniyaa la taaɲaa be ke kaŋ ɲaadii le aadoo niŋ tariku kotoolu la karoolu la. Kuu jamaa fanaŋ bi jee, m be a kaccaa la nte faŋo kundiŋo la kuwo to, aniŋ n na baanoo la kuwo fanaŋ to, m be wo fanaŋ kaccaa la jaŋ. Woto juubeerilaalu bee, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, n si a fo ali ye hani kabi, ali kana soŋ ɲiŋ programme la, ka ali fo a la. Kaatuŋ ko a maŋ ke nte dammaŋ ti. Bari moo jamaa le ka naa jaŋ meŋ ye a loŋ ko i niŋ kuu kummaa baalu le ka naa jaŋ, komi a ye meŋ fo, fudoolu le ka firaŋ jaŋ. Woto fudoo firandilaa, wo maŋ ɲaŋ na fo la moo kooma, ali niŋ baara. Woto saayiŋ m be meŋ ke la doroŋ, Lafale n kandi domandiŋ. I ye a loŋ niŋ m maŋ kandi nte feŋ ke noo la. Lafale doo kura domandiŋ maa n kandi domandiŋ. Ŋa duŋ kaccaa kono, Jali. Tooɲaa la, wo le ye a tinna, a kummaayaata fanaŋ, moo ye wasu i yaa la. Woto n te feŋ ke la, kaatuŋ n ka ɲiŋ fo moolu ye, Dawuda niŋ, i taata Dawuda niŋ i la yaa i ka wo le yitandi. Woto Gambia juloolu mennu ye a loŋ ko Gambia juloolu le mu, m be bundaa yele la wolu le la. A baraka. Wallahi. Sila o jommake. Kuwo be Jariba ile, a la baaroo jonto bayila. Ala la baaroo jonto bayila. Mansoo la baaroo jonto bayila. Foroo la juloo baa kanu baa le la. Musu sondiŋo le ka ŋanaa wuluu. Musoo meŋ sonta wo le ka ŋanaa wuluu. Ali niŋ wuraara Gambia. Gambia juloo le fele, Ala la ke jommaa ke. Wo kumata mintoo le, Basse Tamba Sansaŋ. Tuma na janjaŋ diyaata ŋanaalu la Mankuye la. Kora Kunda. Junjuŋ niŋ Kanda Fari, m be ŋanaa ma. A fota ŋanaalu ma, Tanda Mamudu Kora, Tanda Falayi Kora, wolu be jamaani banta. Ala la ke jommaa ke, Ala la ke jommaa ke, tentu mansa mu Ala ti, ɲiŋ Ala mu noo la ti. Doolu be kumboo la, doolu be jele la. Mansa Talla maŋ kuu kiliŋ daa. Yamari wo, faa duniyaa loŋ maŋ di. Ali ŋa sumundi duniyaa la, ŋa duniyaa te jonta di muumee. Joŋ be sumundulaa le te badaa bandulaa muumee. Joŋo ka fo wo ka baayi le. Ala ye meŋ fo jonto baayi la. Joŋo ka nata le wo ka baayi le. Ala ye meŋ fo jonto baayi la. Yamari wo, nafa. Ko niŋ ŋa baraka bula Ala ma. Ala meŋ daata saŋ fata wari wuloo la baruma taa koto. Ala meŋ daata banku fata wari wuloo la. Ala daata malayikoolu la, ka daa jinnoolu la, ka daa buna Adama la, hadamayaa ye teŋ ne. Hadamadiŋ moo, niŋ i maŋ luŋ doo somaa tu Ala ye, i be luŋ doo tiloo tu la Ala ye. Ɲiŋ Mansa Talla maŋ kuu kiliŋ daa. Ala la ke jommaa ke. Ala la meŋ maŋ a ke, a fota Mansa Tallaa meŋ ma, yaa Rahiim Ala, yaa Rahamaani Ala te loŋ na muumee. Ali ŋa tentoo dii Mansa Tallaa la, meŋ ye joŋolu daŋ, Ala wo Ala te loŋ na muumee. A fota Ala ma, Jul Jalaali wal Ikiraami, Mansa Tallaa maŋ kuu kiliŋ daŋ. Fandaa mansoo te kuu jawu baara la muumee, ɲiŋ Ala mu noolaa ti. A ye doolu ke mansoolu ti, a ye doolu ke doobaalu ti. I maŋ a loŋ, ali ŋa fata ɲoo ma duniyaa, Ala ye kuwolu daa le pareeta. Mansa Tallaa le be londiŋ adamaalu la. Yee, Ala mu noolaa ti. Ala le ye a ke, joŋ maŋ a ke muumee. Ala kana a ke, Ala kana a ke, n ko niŋ Ala ye a ke, kuu te bo la jee muumee. Niŋ Ala ye i so, soori banta. Niŋ moolu ye i so, luŋ wo luŋ i si kuma kuta moyi. Nte le ye a ke kaari ye, nte le ye a dii kaari la. Bari Ala ye a dii joŋ meŋ na, fo ate Mansoo waahiduŋ. Ala la kunkuluma safee ka fisa niŋ mori safee ti. Kuŋ si lii naa, ɲaa te lii ɲaa la. Yamaruwo, jaloolu. Ko niŋ n siita jali kundaa, jali meŋ be suŋ kaŋ, jali meŋ be mobili kono, jali meŋ be abiyoŋ kono, jaloo be buuɲaa, be jaliyaa to, jaliyaa maŋ dii muumee. Ala le ye a ke, joŋ maŋ a ke. Ali ŋa ɲoo muta kanoo niŋ baadiyaa la Gambiya. Wo te baŋ na, baadiyaa te baŋ na. Ɲiŋ te baŋ na, wo te baŋ na, wo te baŋ na, siiɲooyaa te baŋ na, wo te baŋ na, wo te baŋ na, wo te baŋ na, taaɲooyaa te baŋ na, wo te baŋ na, wo te baŋ na, wo te baŋ na, teriyaa te baŋ na, wo te baŋ na, wo te baŋ na. Yamaruwo, nafaa. Ali ŋa wasa duniyaa, ali ŋa liimaaniyaa. Liimaaniyaa joŋo te fili la muumee. Wasa joŋo te duŋ na nambara kono muumee. Niŋ i maŋ wasa i si duŋ nambaroo kono luŋ doo la. Mansa Tallaa wo Ala te loŋ na muumee. Ali ŋa n jikoo deŋ Mansa Tallaa la kiliŋ. Mansa meŋ mu waahiduŋ. Ala te loŋ na muumee. Ala le ye joŋolu daa, a ye joŋolu loŋ kiliŋ kiliŋ. Bari ɲiŋ bee muumee, a naa wo musoolu. Ali muɲa, ali ye sabari. Musu sondiŋo le ka ŋana wuluu ŋana. Foloo la juloo be a kanu baa le la. Musu sondiŋo le ka ŋana wuluu. Faa ye sari, baa ye sari, wo diŋo te sari la muumee. Hani a sarita a te baraka la muumee duniyaa kono. Yamaruwo, naa wo. Musoolu, ali muɲa, ali ye sabari. Annabiyo moo jamaa jamaa, musoolu le ye i bee wuluu. Mursalinolu jamaa jamaa, musoolu le ye i bee wuluu. Laalumolu jamaa jamaa, musoolu le ye i bee wuluu. Waliyolu jamaa jamaa, musoolu le ye i bee wuluu. Naa le, naa le, naa wo. A barika buuɲaa la, buuɲaa kebali maŋ buuɲaa la diyaa loŋ. Mennu ye baŋ buuɲaa la, fo i ye moolu dooyaa. Feŋ kuliyaata ɲaa wo ɲaa niŋ buuɲaa ye a saba ka i dankuŋ. Yamaruwo, Fati Haydara, barika buuɲaa la n ye. N be i la buuɲaa le fo la, Lamini Fati Haydara, barika buuɲaa la, buuɲaa kebali maŋ buuɲaa la diyaa loŋ. Yamaruwo, jaloolu. Ŋa ɲiŋ fo ŋa naa alu ye dulaa siyaa jamaa. N ko moo ma. Ala m bee le faama, niŋ i be kuma la moo ma, a jikoo faama. Niŋ i ye jikoo fo i ma, i maŋ kontaani, wo to jika kende te i la. Lamini Kante, Kukuba niŋ Bantamba Kante Kunda. I maŋ a loŋ, Seni Damba wuluuta ŋana la, Mamadi Kante wuluuta ŋana la, ŋana, a barika jaloolu ye biriŋ kunuŋ, ka naa bula bii la, a barika jaloolu ye Gambiya kono. I naa le sonta a ye kandaa wuluu. I naa le sonta a ye moo barakariŋ wuluu. Yaamari wo, n ko musoolu. Musoo le ka mansakee wuluu. Musoo le ka laalumoolu banke. Musoolu ye waliyoolu wuluu. Musoolu ye annabiyomoolu wuluu. Musoolu ye naafulutiibaalu wuluu. Bari a be wo le ɲaama, musoo le fanaŋ ka jankadiŋ wuluu. Musoo le ka ɲaamaatoo wuluu. Musoo le ka bunaafayoo wuluu. Jaamaŋo nte kaaɲaŋ na muumee. I baa ye meŋ dookuu, i be wo le soto la duniyaa kono, duniyaa loŋ maŋ di, ali ŋa sumundi duniyaa la. Yaamari wo, jaaliyaa, ŋa jaaliyaa, jaaliyaa. A be kuma la moo le ma, hakiloo be jaatoo meŋ na, ko nte si kuma ŋana ma. Kuŋo ye ke baa doo la kaŋ ti la. Daa ye ke baa doo la kaŋ ti la, niŋ i kumata moolu te a moyi la duniyaa kono. Ɲaafuloo ye ke baa doo la kaŋ ti la. Yaamari wo, Ala la ke jomma ke, Ala la ke jomma ke, kuwo bee kara bayi le, Ala baaroo jonto bayi la. Wo te baŋ na, baadiyaa te baŋ na, ɲiŋ te baŋ na, wo te baŋ na, wo te baŋ na, siiɲooyaa te baŋ na, wo te baŋ na, wo te baŋ na. Jali. Thank you, abaraka. A fanaŋ kandini jali. Abaraka. Go ahead, niŋ i meŋ ye a loŋ, i meŋ ye a loŋ doroŋ. Jali, i kumata. I kooraa maajaŋ jali, ko nte faŋ musoo misi m bulu miŋ ka kaasaadi a baloo kandita. Woto yaa ŋa a tara le. Ali muŋ tara kutoo ti. Jali, i musoo la kuwo maajaŋ baake de. I ko musoo le ka a bee wuluu. Aduŋ musoo la programoo le be n ti. Jali, muŋ ne ye a tinna i bundaa yele na, muŋ ne ye a tinna i musoo la kuwo fota? A baraka baake, ɲiŋ mu julu keebaa baa le ti. Juloo le meŋ ye a loŋ ko, a fintita Gambia jaŋ ne. Juloo composeta Gambia jaŋ ne, i ye a loŋ, faydu jali jamaa si a kooraa la kumoolu fo, aniŋ n aadoo, n kooraa la mu kosiri feŋ labaŋo ti meŋ fintita duniyaa kono. Nte la moo fintu jaŋ. Tili jiijaŋ bari a naata ke feŋ sembemaa baa ti. Moolu ye a kanu. Yoo, juloo ɲiŋ meŋ ŋa a kosi, juloo ɲiŋ mu keeyaa juloo le ti. I ye a loŋ, julu kummaa baa le mu. Moorikundaa juloo ɲiŋ niŋ i ye a moyi, i ka a fo le jaloolu ko biriŋ Ala ye Ala la kee bondi juloo banta le. Feŋ te bo la koteŋ meŋ be sii la. Kaatu feŋ wo feŋ i ye a je duniyaa sankuloo niŋ bankoo teema, Ala la baaroo loŋ. Niŋ i ye moo tentu, Ala la baaroo loŋ. Niŋ i ye kuu kendoo ke moo ye, Ala la baaroo loŋ. Niŋ i ye kuu jawoo ke moo ye, Ala le kiitita a la. Feŋ wo feŋ i ye a fo doroŋ, a bee be Ala la kee le kono. I ko biriŋ jaloolu ye Ala la kee bondi doroŋ, juloo banta le. Juloo banta. Haa. Wo le ye a tinna juloo keta julu kummaa baa ti, komi bii tiloo lom doroŋ, m be ignore kaŋ. Saabu m bee lemu, m be ignore kaŋ bari nte ka meŋ yitandi de, ntelu fondinkewolu la, minnu ye a loŋ dindiŋolu be kooraa kosi kaŋ, n si muru baake ŋa aadoolu wulindi. Parce que a kummaayaata baake le. A be wo le ɲaama, niŋ i ye a je n ko i ye keeyaa juloo le mu. A be dendiŋ kuu le la. Anduŋ wo kuwolu, muŋ ne ye wo noo, baa kuu wo kuu i ye a je duniyaa baluwo kono, feŋ kiliŋ ne be keriŋ, Ala ye meŋ daa musu niŋ kee teema, wo le ye wo bee wuluu, wo lemu futuwo ti. Wallahi. Niŋ moo ye bunjaŋo loo, futuwo le ye a saabu. Wallahi. Kaatu futuwo le ka a tinna i ka diŋ wuluu, a ka bunjaŋo loo. Futuwo le ka a tinna i ka diŋ wuluu, a ka ke naafulutiyo ti. Futuwo le ka a tinna i ka diŋ wuluu, a ka ke mansakewo ti. Anduŋ futuwo, kewo muka a ke, musoo le ka a ke. N ko a ɲanta jee, bari a bumbaa mu musoolu le taa ti. Bari niŋ i ye a juubee futuwo kono, kewo le ka wuli, a ka taa musoo ɲiniŋ. Kewo le ka futuu naafuloo joo, kewo le ka duŋ kuwo bee la, a ka musoo naati. A ka buŋ loo, a ye a dundi jee, a ye a feetoo fata, a ye a balundi, a ye a la jaata kendeyaa ke. Wo bee koolaa, a naata fo i si musoo buuɲaa, i ye a horoma, i ye a neenee. Kewo la ɲantoo le wo ti. Bari musoo la ɲantoo ɲanta ke la muŋ ne, wo le mu muɲoo niŋ sabaroo ti. Wo le ye a tinna musoolu Mandinka kundaa, i ka a fo niŋ i ye a moyi musoo, wo le muɲu suwo kono. Muɲu soo. Muɲu suwo kono. Haa, wo le musoo. Moolu ye wo le sutiyandi. Muɲu suwo kono, i ko musoo. Musoo ɲanta ke la muɲalaa baa le ti. Fayidoo, n na history kono, n na taarikoolu kono, niŋ i ye a bee juubee, i be a je la ko ɲiŋ wolii baalu niŋ moo kendoolu meŋ ye a loŋ, Ala la moo ɲimmaa baalu, i baamaaɲoolu tambita sila koleŋ baalu le la. Wallahi. Wo le ye a tinna musoo mu muŋ ne, musoo musu feereta. Niŋ ali fula be keemaa bulu, lafi ɲiŋ na ke ko musoo ti. I ye a loŋ ko musoo la kuwo ka diyaa kewo ye. Bari niŋ i keta kanu musoo ti doroŋ, bituŋ feŋ wo feŋ ite ka a soto ready made. Niŋ kewo ye kanu, everything ready made loŋ. I ka a bee soto ready made. So niŋ Ala meŋ ite maŋ taa beŋ, ite diŋolu niŋ Ala meŋ maŋ taa beŋ, wolu te naa kuu kati la. Ko musoo diŋolu jamaa jamaa, n ka n na korosiroo ka futa wo to baake. Aduŋ muŋ ne ka wo saabu? Muɲoo niŋ tooroo i ka meŋ muɲa. A be ko jali niŋ i muɲata doroŋ, i diŋo si a je. Wo le ye a tinna musoolu, i ko foroo la juloo be a kanu baa le bala. Musu sondiŋo. Wo le ka ŋanaa wuli. Hani kiliŋ be kee bulu. Musoo doo bi jee, a kiliŋ be a kee bulu, a maŋ soŋ. Haa. Bari musoo doo bi jee, hani a kiliŋ be a kee bulu, a be soŋ na a kee ye, a ye bataata a kee ye. So by force, wo te diŋo soto la, wo diŋo ye naa muru, a ye ke feŋ doo ti, meŋ be ke la tiɲaari feŋ ti. Ko soŋo ɲiŋ. Ko i ye kee batu, i soŋ. Jariyaa wo saŋ jamaanoo be keeriŋ. A be keeriŋ ne, a be keeriŋ ne, a te baŋ na. I ye a loŋ wo le ye a tinna, Ala ye duniyaa yelema, duniyaa yelemata ɲaa wo ɲaandiŋ, jamaanoo yelemata ɲaa wo ɲaandiŋ. Moo kende kiliŋ kiliŋolu m be wolu tomboŋ na le, n kana wolu nakari. Haa, wolu kiliŋ kiliŋolu be tara de, wolu lemu pilasoolu ti mennu ka duniyaa muta. Wolu le mu ti miŋ ka dulaa muta. Wolu le ka moolu muta. Moo kende kiliŋ kiliŋolu be keeriŋ ne de. Haa, a sotota musoolu kono, mennu ka muɲa, i ka sabari. Wallahi, niŋ ŋa musoolu la kumoo maa, Ala ɲiŋ programme kummaayaata baake. Musoolu be daakuŋ meŋ to duniyaa baluwo kono, niŋ ŋa a miira n te a baŋ noo la fo la. Fo n si a fo duniyaa faŋo, musoolu le faŋo mu a la piila baa faŋo le ti. Haa. Hani bii jamaanoo niŋ i ye a juubee, musu jamaa bi jee, i keeɲoolu bee la kuwo be itelu le bulu. Bari jamaa jamaa, niŋ ko i ke, niŋ i ye a juubee musoolu ka miŋ fo doroŋ, kaariŋo a keemaa feŋo be ate buloo kono. Doolu ka a fo wo kasiyaata de, wo maŋ ke miŋ ye a musoo, miŋ ye a loŋ ko a be a keemaa la buloo kono. Wo bundaa maa, bundaa kummaayaata de. Saayiŋ moo jamaa ka wo fo de, kewo, a be a keemaa la buloo kono buŋ kono de. Niŋ a ye miŋ fo a ka wo le ke. Jali wo be ɲaadii de? Saayiŋ jamaa bi jee i ka a fo le musoolu saayiŋ be keemaalu le buloo kono de. Ko kewo te tara la musoo buloo kono. Jali. Miŋ bi jee, ka ɲoo firindi. Jaabiroo ɲanta ke la meŋ ti. Kaari kee be a bulu le. Kaari kee la feŋo bee mu kaari le taa ti. Ɲiŋ musu kaari a ye a keemaa mara le. A ye a keemaa control le. A keemaa la feŋo bee, a keemaa kukundiŋ ke la a ka a fo a ti, niŋ a maŋ soŋ a ka a ke. Musoo ɲiŋ, jaabiroo ɲanta ke la meŋ ne ti, niŋ ɲiŋ a taata a fota ko, he, kaari kee a keemaa be a buloo kono le. A keemaa la feŋo bee be a bulu le. Fo niŋ i be i kanu bulu, fo bulu jawoo le wo ti baŋ? Moo meŋ ye i kanu, niŋ i be wo buloo kono, fo i be bulu jawoo le kono baŋ? Koleyaa le a te i ka ɲaa wo ɲaandiŋ, moo meŋ ye i kanu, niŋ i be wo buloo kono, i maŋ tara bulu jawoo kono de. I ye a loŋ ka ɲoo so hakkiloo la, a kummaayaata baake. Sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. I be a ɲiŋ kati la daameŋ keloo kono. Fo kiilaa, fo Ala te keeriŋ? Ala be keeriŋ ne. Ala ye kiilaa le kanu ka tanbi siyaa daafeŋo bee ti. Bari wo luŋ koleyaa be laa kaŋ a kaŋ, Ala bi jee, Ala si a bondi, Ala si soŋ noo le a faŋo te ke la a la. A naata ke la a la. Bari wo mu duniyaa koleyaa le ti. Wo kumakaŋo meŋ ka i moyi m bala, wolu ɲanta ke la kumakaŋ koleŋolu le ti, meŋ ye a loŋ ko n ɲanta i accept la. Wo fanaŋ be muɲoo le kono. Biriŋ niŋ moolu ko nte ye ko, haa, ɲiŋ ate maŋ tara feŋ na fanaŋ a maŋ ke jaliyaa ti. A la kooraa, a buka soŋ moo ye a bondi a bala. Ɲiŋ ka taa moolu yaa wataa ka taa i daani kaŋ. Nene maŋ taa loo moo la bundaa to ŋa i baa neni. Nene maŋ taa moo yaa ŋa a fo i ye ko, hee, kaari mu i jawoo le ti. Nene maŋ taa yaa ŋa a fo moo ye ko, haa, niŋ i maŋ kaari bayi, a be ɲiŋ ne ke la, a be ɲiŋ ne ke la. N ka i jammundi ne ŋa kuma fo i ye meŋ ye a loŋ ko a si sondomoo kawandi. Ŋa kuma fo i ye meŋ ye a loŋ a si diyaa i niyo ye. I ye ŋaniya meŋ na, i faŋo ye a bondi, i ye a dii n na, i ye n soŋ a la. Saayiŋ niŋ moolu ko, aa, ɲiŋ a la baluwo bee ke wo le to. Wo ɲanta nte toora la. N ɲanta muɲa la wo kumakaŋolu kaŋ ne. Musukundaa be teŋ ne. Ɲiŋ kuma meseŋolu. I ka a fo le musukundaa be teŋ ne. Haa. Ɲiŋ kuma meseŋolu, wo le ka i batandi. Aduŋ, doo be sondiŋ doo la. Ite be sondiŋ kuu doo la. Niŋ doo ye wo kalamuta, ate be sondiŋ meŋ na, wo le siyaata ite taa ti. Bari a ka lafi le ite be sondiŋ meŋ na, i ye wo bula. Bari ate be sondiŋ feŋ na meŋ siyaata ite taa ti. Woto kuniŋo ɲanta naa la musukundaa baake. I ye a loŋ ka civilise. Foloo, foloo, foloo civilisation. Nte ka a fo moolu ye, n ko i ye ko n karanta. Wo maŋ a tinna i kuninta. I karanta, wo maŋ a tinna i kuninta de. I taamata, i bota jaŋ, i taata Amerika. Wo le mu banku baa ti meŋ warata duniyaa bee. Wo maŋ a tinna i kuninta de. I bota jee i taata Angleterre, i ye tubaabuduu bee yaayi. I ye feŋ ɲimmaa bee je. Niŋ i futata i la buŋ kono, hani banku munkoo, bankoo kesoo faŋ i te a je la i la buŋ kono, wo maŋ a tinna i kuninta de. Muŋ ne be i kunindi la? Wo le mu i daajikoo niŋ i la keebaaroo i ka meŋ ke. Wo le be i kunindi la. I ye a loŋ niŋ i ye a je duniyaa baluwo kono, Mandinka kaŋo koleyaata baake. Wo le ye a tinna Mandinka kaŋo, Mandinka kaŋo, niŋ i maŋ Dinka a kono, i buka a kaŋo bondi noo ɲoo to. Haa. Niŋ i maŋ Dinka Mandinka kaŋo kono, niŋ i maŋ tara a kono, i maŋ wuluu a kono, puru i ye Mandinka kaŋo kotoo laa, a koleyaata le. Mandinka kaŋo, a koleyaata le de. A koleyaata. Haa. Iyo, niŋ i naata wo to, ɲiŋ feŋo bee feŋ-feŋ niŋ n ka a bee kacaa duniyaa baluwo bee kono, a bee be dindiŋ kuu kiliŋ ne la. Wo lemu foroyaa ti. Moo si ke foloo ti de. Aduŋ foroyaa, a foloo, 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 foloo. I ye musoolu la fannaa meŋ mamitaaloo la, hani kabi m be wolu to de. Ate buloo warata de. Ate so niŋ n ko m be a bee fo la jaŋ bii, n si laa jaŋ de. Haa, musukundaa buloo warata de. Haa, kodi. Haa, i ye a loŋ Jali, niŋ i be koolaa kaŋ de, a ka n buloo kandi de. Woto, n na caméra mu ye meŋ ye a loŋ ko be caméra faŋo to. Miŋ keta n faŋo baamusu kende baa ti. N ka a ye Sire. N ka a ye, i be a fo la Famara Dramé. Ate Mustapha Kamara. N ŋa a ye waati wo waati programme be diyaariŋ, n be a fo la a be saniyaa la. Ɲiŋ le mu machine kooma de. Woto, ŋa a la fula veste, ŋa a la sumude bii. A be diyaa kene de. N fota musoo fee siriŋ, n fota musu baa. Musoo miŋ ye a loŋ ko waati wo waati, n ka sonko de ŋa diyaa. I maŋ a je kabiriŋ n naata duŋ a maŋ siyaa, a maŋ loo. A be siriŋ n bala. Moo fanaŋ fele miŋ ye a loŋ ko, woto n ka a fo a ye ne Abulaye de. Ŋa a la, i ye Abulaye mara de. A ko n ɲe hani ŋa a kanu le. Woto i ye bundaa maajee de, i ye n na musoo maajee de. Woto ŋa a loŋ a fele a keemaa batu ne de. Aduŋ ŋa waati wo waati a be a keemaa tenketeŋ. Waati a ka a fo Fati Haidara. N ka a fo nte duŋ. A ko ite maŋ ke n keemaa de. Ŋa a loŋ a faŋ be siinoo bii. Ŋa a loŋ bii niŋ a ye a laa bii, a be siinoo la bii. Woto ŋa i bula domandiŋ doroŋ. I ye moolu kandi domandiŋ. Sane Sise, Kondali Fati la Masane Banta. Jali. Jali. Wahi. Ala ke ka jamu so, ya so la ke jamu di. Jali. Ala le kari jamu so ka so bo ke jamu di. Ala le kari jamu so ka sababo ke jamu di. Na ya la jɔn min so ali na muta. Sona Mane, Sona Mane, Sona Mane, Mariama Jali. Kadi. Jali. Wallahi. Wallahi. Wallahi, Jali. Wallahi. Kodi. Ŋa na la mankuya, ŋa na la mume, ŋa na lu mambambari doyata. Niŋ i ye a moyi Kamara, Kamara banna niŋ Maka banna. Niŋ n ko ali ma Kamara Kunda, a diyaata la mankuya la mume. Niŋ n ko Sora Musa Si, a mankuya la mume. Duniya. Niŋ i taata Mandiŋ, Kamara lafita Mandiŋ ti duniya fele. A diyaata la mankuya la mume, i niŋ sumundi yela siya manna. I niŋ sumundi yela siya manna. Musolu ba i niŋ wurara jaliya la, dande duniya la. Darame Kanji Mori Santan Fara. A diyaata la Darame Kunda. I maŋ moyi Kanji Santan Fara Mori. Ali mamale ka dara hambatu nuŋ a ka sembe santaŋo la. Ala batoo kono, taroo meŋ ka bala wo le ye santaŋo seerandi. Santan Fara Kanji maariyolu a diyaata la, Sulemani Farasina maariyolu. Duniya, jondala duniya di mume. Bintan Balondala Masane Sise. Yeah, yeah. Bintan Balondala Masane Sise. Maɲo be kumbo la, kema be lare. Fo ɲimmalu miira, fo ɲimmalu balafa, maɲo be kumbo la, kema be lare. Ɲiɲa de jɔnbali la saya la mume. Darajo te jɔnbali la saya la mume. Beteya te jɔnbali la saya la mume. Jawuya te jɔnbali la saya la mume. Bintan Balondala Masane Banta. Sise ŋana Mandi mori, Jane ŋana Mandi mori, Kuma ŋana Mandi mori. Balade ŋana Mandi mori. Lamini Fadi. Mbadu ŋa ŋanalu kili, ŋanalu bemba. Mbadu ŋa ŋana kili duniya fele. Aja kanu de sangaranga. Arifan Jamba kanu de wuluda ŋana la, mankuya ŋana la mume. Dugu niŋ balafa bala ŋana niŋ tawula kuke. Manisi bara mume niŋ sibi konne. Wolo la be ŋana ma Pa Modu Bojang Sangaranga. A diyaata Pa Modu la mankuya la suure diyo. I maŋ a je ŋanalu ye a ke ɲema ɲaani mume. Alhaji ka sama duwa jaabi. Wo ye korda dinna, a ye moto dinna, ka sama jaabi. Yamari wa! Niŋ ŋa na aadoo fo luŋ wo luŋ, n si aadoo kanuntewolu kumandi. Falilu, Saneto, Emel Jankoy niŋ Wuraara jeliyaa la. Jaloo faŋo teerima, a diyaata a la. Mama Lamini Janko wuluuta ŋana la, Konte musoo dimmaa Falilu. Yamari waay, Mata Juwara, aniŋ Sisters for Life UK, wolu ye a ke n ye, wolu mu aadoo kanulaalu le ti duniyaa kono. Muŋ na m be ŋanaalu kili la ŋanama, ŋanamawo niŋ ŋanaa te kiliyaa la muumee. N Famara Siŋaate Badi Busa Ba Maayoŋ Fara, a be siiriŋ Amerika, wolu bee ka aadoo le kanu. Yamari wo lala, niŋ Jaloo ko yamari wo, a be ŋanaa le kili la. Duniyaa loomandi, ali ŋa duniyaa sidi, ŋa duniyaa ŋaaɲa, ŋa duniyaa taamaŋ taamaŋ. Muŋ na kuu jamaa le tambita, kuu jamaa le be keriŋ, kuu jamaa le fanaŋ bi naa la. Bintaŋ Bolondaa la Masane Sise. Bintaŋ Bolondaa la Masane Sise. Bondaali Fati la Masane Banta. Ala le kari joŋo soo, a ka saaboo ke joŋo ti. Ala le kari joŋo soo, a ka saaboo ke joŋo ti. Niŋ a ye a la moo meŋ soo, ali ŋa a muta a fee. Duniyaa, Halima Sedi Kan, Halima Sedi Kan be ɲee Amerikankoolu ye, a diyaata a la. A diyaata i la Sedi Kani Moori. N ko i ye Mama Yero Sedi Kani bonsuŋo le mu i ti. Wo Mama Yero Sedi Kani ko le Kani Kunda fuloolu loo Gambiya. Duniyaa, dundu ko wa jibiri wa jabari, kuma bee niŋ a foluŋ. Kuu bee niŋ a keluŋ ne fanaŋ mu. I maŋ a je ŋanaalu be n fee duniyaa kono, ŋanaalu maŋ baŋ muumee. Alhaji Fafa Kuyaate, wo ye koridaa le dii n na, a ye masiŋ kutoo dii n na. Yamari wa sege ɲiŋ baabi kukuba niŋ bandamba ɲani ɲani ŋana niŋ kamasiga. Yara ɲiŋ maŋ Kuyaate baŋ muumee. Bintaŋ Bolondaa la Masane Sise, yeah, yeah. Bintaŋ Bolondaa la Masane Sise. Maaɲoo be kumboo la, keemaa be laariŋ. A kuntu jee, a kuntu jee, a kuntu jee Jali. A kuntu jee. I ko maaɲoo be kumboo la. A fo n ɲe muŋ ne ti. A fili. I ye a loŋ ɲiŋ mu Gambia juloolu le ti. Ɲiŋ siin keta Bintaŋ ne. A keta mennu teema, wo le keta Bakari Ɲoominkoo ti aniŋ Masane Sise. A ye a soto semboo kaŋ, komi moolu ka meŋ fo bii, bii moolu ka taama wo le la. Naafuloo, darajoo, palaasoo. Ɲinnu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko semboo be i la waati kuntundiŋ. Bari niŋ a meeta, i semboo ka taa le, a ka ke foɲoo le ti. Wo le ye a tinna, niŋ i be palaasoo to, niŋ i be palaasoo to, a maraɲaa koroosi, i ye a taamandiriɲaa koroosi. Niŋ darajoo be i bulu, i taaɲaa koroosi, i ye a loŋ i be ke la ɲaameŋ. Niŋ naafuloo be i bulu, a dundulaa loŋ, i ye a loŋ i be a dundi la daameŋ, i ye a loŋ i be a taamandi la ɲaameŋ. Bakari Ɲoominkoo, a lafita musoo le la. Feŋ te a bulu. A ka ɲewo le bondi, a ka naa ka a waafi Bintaŋ. Wo ɲee waafoo, a ka wo le ke, a ye ɲiŋ sunkutoo je, a lafita a la. A lafita a la, a naata ɲee waafoo la waati wo waati, a si taa sunkutoo ɲini, a ye ɲewo dii i la. Puru ɲiŋ kamma la ko sunkutoo lafoo kamma. Wo naata luŋ wo luŋ ndiŋ, fo a ye i la sumaŋo bo, la sumaŋo bondi jee foloo. A ka a dii i la sunkutoo lafoo kaŋ. Family bee ye a muta a fee. Bari feŋ te a bulu. A be a domandiŋ domandiŋ ka wo ɲaama le. Ma Sana Ceesay, ate mu businessmanoo le ti. To Gambia, sila te Gambia bulu. I ka business feŋolu bondi Banjul le, i ye baa taa. I ye batoŋolu taa, i ye i samba Bintaŋ ka taa wolu la. Ma Sana naata bitiki baa yele Bintaŋ. A ka business marchandise feŋolu bondi naŋ Banjul, a ka i samba jee. A naata jee butuŋ jaloolu ka naa ka a somundi. A fanaŋ ɲaa ye sunkutoo je doroŋ a lafita a la. Haa. Saayiŋ butuŋ a ye feŋo use ka sunkutoo ɲiŋ naa a la family bee la mind poison. Feŋ be a bulu. Feŋ te ɲiŋ doo bulu. I naata bo ɲiŋ koto. I ye sunkutoo cika. I ye a dii Ma Sana la. Luŋ meŋ na futuwo sitita, i ye maaɲoo prepare, ko i ye maaɲoo samba la Ma Sana yaa. Ma Sana be buŋ kono, a be musoo batuŋ na. Ma Sana be musoo batuŋ na. A musoo batuŋ na. Musoo la naa, maaɲoo la naa, i futata i ye a tara Ma Sana keta furewo ti. I ye Ala la kiitiyo je le. Ɲiŋ ne be duniyaa, wo le ye a tinna ɲiŋ juloo, a la kuwolu jamfata. Niŋ i ye a maa, Gambia jaŋ a ka moolu sok, a ka diyaa moolu ye fanaŋ. Kaatu feŋolu le be a koto. Ala ka joŋo so, a ka a sababoo ke joŋo ti. Ala ye ite so meŋ na, a ye i so wo la le. Bari kuwo doo bi jee, a be i so la la, bari a sababoo le ke la a la, kaatu Ala faŋo maŋ lafi tookuuyaa la. Tookuuyaa maŋ diyaa Ala ye. A ye i so feŋo bee la, a ye i so feŋo bee la. Feŋo doo bi jee, a ye i soŋ a la, bari a be a tinna, a siloo be finti la feŋ ne kara la, i be a soto la. Wo le mu sababoo ti. A ye a loŋ ko duniyaa jaŋ, ko a si ke sababoo ti. Kaari kaari la sababoo. Kaari niŋ kaari sababoo. A be wo le ɲaama. So wo le ye a tinna, niŋ Ala ye moolu so, ali ŋa a muta i fee. Haa. Haa, niŋ Ala ye moo fanaŋ na sababoo ke ite ti, i ye a ke a ye fanaŋ, kana wasu a kaŋ. Wasoo maŋ dii Ala ye. Kana kaaba a kaŋ, kaaba maŋ dii Ala ye. I ye a loŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ɲiŋ loŋ na le. Comme ɲinnu be n na aadoo le kono. I ye a loŋ ɲinnu be ɲaa, i ye a loŋ ko niŋ i be ɲaa, i be ɲaa loŋ toŋ. Bari koodaa buka kuma kenseŋ fo de. A ka kuma le. A la kumoo ɲiŋ i ka a moyi le a ka miŋ fo. Ntelu n si meŋ fo i ye noo, wo le ɲiŋ ti ko, nte la londoo daŋo dooyaata wo to. Parce que hakkiloo nene be a kaŋ, n nene taata sumoo la Kara Abdullahi Jaabi, Maka Koli Bantaŋ. Ate mu woliyoo le ti, bari a banta le. A la daayira, a niŋ a la ziyaara sotota. Niŋ ziyaara keta, ziyaara soomoo, jaloolu be keta sii la saali baa kono le. A ye sii, jaloolu ye sumu. Baloolu niŋ kooraalu niŋ kontiŋolu. Hee, wo sumu ka duu. Kooraa ka tara kosi kaŋ ne, jali musoolu be kuma la, jali kewolu be kuma la, kumoolu be joloŋ na. Morikee baa be siiriŋ, taaliboolu be a finja la. Labaŋ a ka a fo i ye ali finjaroo bula. Kaatu i ka tara a finja kaŋ, a be tara kaŋ, a be suleŋ kaŋ. A ko ali ka finjaroo meŋ ke, nafaa te a la. Kaatu nte be meŋ moyi kaŋ, meŋ be kosi kaŋ, kooraa ka meŋ fo, n ka meŋ moyi, wo le ka a tinna n ka taroo bondi. Wo taroo duŋ, finjaroo ɲiŋ te wo taroo kuntu la. A ko jaloolu, niŋ ali ka a loŋ kooraa ka meŋ fo, wallahi, a be beteyaa la baake. Wo le ye a tinna jali keebaa doolu bi jee, kooraa faŋo Muhammadu le ti. Niŋ i ye kooraa juubee, i be a je la ko, niŋ i ye Muhammadu safee Araabu kaŋo to, i be a tara la ka a fo kooraa yaa, kooraa loŋ. Yoo, anduŋ ntolu ye a soto jinnoolu le bulu. Kosiri feŋo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ i te a maa la dulaa to, hani tubaaboolu, Araaboolu. Ko nte ŋa a maa le biriŋ. Kanda jaŋ, aniŋ studio, moo be kanda jaŋ. Biriŋ jaŋ fo India, n taata le fo jee. India la high kee baa meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ diinoo fannaa le, ka a fo a ye Sai Baba. Meŋ sayita a noo to. Ntelu ye kooraa kosoolu le ɲaatiliŋo la. He was very happy. A ko a ka melody ɲiŋ lamoyi le, a ye a lamoyi, a ka a muka pasinoo a la. A ko, it's a very, very nice melody. A ko beautiful melody le be kooraa kono. A ko, because saayiŋ Baaba, meŋ ye a loŋ, n taata wo le faŋo la birthday ke jee. A ko n ye he loved music, bari wo banta le. So atelu saayita wo noo to. Bari they are pious people. Wolu mu, i fanaŋ ye i fansuŋ diinoo loŋ, bari moo meŋ be a nooma is too much. India kono, a duŋ naafuloo meŋ be a bulu India is too much. Woto kooraa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ a kummaayaata baake. Aduŋ jaloolu la kumakaŋolu niŋ i ka i lamoyi, m maŋ a fo de mennu ka kodi ɲiniŋo ke. Ntelu meŋ be kodi ɲiniŋo la. Bari jaliyaa mu ka naa komi kaari kontoŋo naa too, kaari kontoŋo naa too, kaari kontoŋo naa too. Jaliyaa mu kumakaŋo le ti. Haa, jali. Fo i ye kumakaŋolu le soto, meŋ ye a loŋ moolu ka a fo le hakiima, wo le mu ɲiŋ ti ko words of wisdom. Niŋ i ye a fo moo ye, a daa jikoo la, wo le ye a tinna jaliyaa a maŋ tapaleyaa soto. Niŋ i ye tapaleyaa ke jaliyaa kono, i ka i faŋ ne neenee. Lamin, niŋ moo keta suŋo ti, moo keta jeenelaa ti, moo keta faniyaa folaa baa ti, a ka taa moolu le jahasi. A ka taa ɲiŋ ye a ɲaa ko a ye feŋ taa wo bulu. A ye taa ɲiŋ fanaŋ a ye feŋ taa wo bulu. Wo maarii life bulu ɲaa, ite ye wo loŋ. Naafuloo be a bulu. Ko haa naafuloo be a bulu, ka taa kuŋo jaata le, a ko bee ka naata naafuloo soto. I ko nte niŋ kooraa ye taa sii ŋa kuma wo ma. Ite a sante ɲanta muŋ ne fo la? Niŋ i ko ŋa kuma wo ma, a be n jaahalindi la le. Because n ɲanta a daa jikoo le fo la. Jaliyaa mu wo le ti. N ɲanta kuma le fo la a ye meŋ ye a loŋ ko a si a je komi ate be kuma le kaŋ, a be kuu le kaŋ meŋ ye a loŋ a maŋ beteyaa. Bari a daa jikoo m be kuma si, m be a foloo la wo le la de. Saayiŋ niŋ n ko a ye ite mu suŋ baa le ti, ite mu faniyaa folaa baa le ti, est-ce que a be diyaa la a ye? I ye a miira a te m bayi la? A be m bayi la le. Wo le ye a tinna jaliyaa, jaloolu ɲanta i hakkiloo tu la baake. Feŋo maŋ ɲaŋ na a tinna moo ye kuma moo ma, i maŋ a jikoo fo noo a ma. Niŋ moo jikoo maŋ beteyaa, a tu jee. Niŋ i niŋ a benta kontoŋ, kontondiroo mu bee le taa ti. Komi ŋa muru foroyaa to. A ye feŋo bee maa, a ye moo bee maa. Dulaa ti jee a maŋ daameŋ maa. Muŋ ne mu foroyaa ti? Nte siloo ŋa a fo moolu ye ko nte mu jalidiŋ foroo le ti. Haa. Nte mu jalidiŋ foroo le ti. Bari n na jalidiŋ foroyaa muŋ ne mu a na, muŋ ne mu, n si muŋ ne yitandi noo komi wo le ye n ke jalidiŋ foroo ti? Kooraa kosoo dammaŋ teŋ. Bari muŋ ne mu n na jalidiŋ foroyaa ti, n siloo ŋa tiitari noo meŋ na? Haa. Wo le ɲiŋ ti ko foloo, foloo, foloo. Foroyaa Mandinka kaŋo le ti. Aduŋ foroyaa kotoo mu muŋ ne ti? Foroyaa. Komi ŋa meŋ fo i ye Mandinka kaŋo. Muɲusoo, musoo. Mandinka kaŋo to ko de, i ye foroyaa fanaŋ sutiyandi wo le ɲaama. Kaaɲe foroyaa. Wo le ɲiŋ ti ko folooyaa. I la yaa, i suwo kono, i foloota daameŋ. I niŋ muŋ ne bota wo to? I ye muŋ ne tari wo to? I ye muŋ ne tu jee? Ite noo le ɲanta finti la. Wo loŋ foroyaa ti. Wo le n na foroyaa, ate le ye feŋo bee soto. Parce que i wuluuta family le kono. I wuluuta koridaa le kono. Musoo niŋ kee le ye i wuluu. So i ye muŋ ne soto wolu bulu? I ye muŋ ne karaŋ wolu bulu? Bari i niŋ wolu la image kana finti comme haa, nte mu forodiŋo le ti. Saayiŋ a tara wolu ye mankutoo meŋ bee karandi ite la, ite niŋ mankutoo meŋ bota suwo kono, i ye wo bee joloŋ. I ye mankutu doo taa, i ka naa ka a fo moo le nte mu foroo le ti. Wo be ke noo la foroo ti ɲaadii le? A naa bundaa bee le maa. Surtout musukundaa. Musukundaa a kummaayaata baake. Puru i ye wo dulaa maintain baake. Kaatu musoo, wo le ka koridaa topatoo. Kee le ka koridaa loo. Bari musoo le ka a topatoo. Musoo le ka koridaa topatoo. Musoo le ka a tinna koridaa ka yiriwaa. Musoo le ka a tinna koridaa ka moolu ɲaaboo. Bari musoo le fanaŋ ka a tinna koridaa ka koleyaa. Musoo le fanaŋ ka koridaa tee. A juubee doroŋ. Niŋ ite ye dimmusoo dammaŋ ne soto, niŋ i bee taata futuwo la, koridaa tee la fo a te tee la. Aduŋ wo mu feŋ ti, wo mu ɲaa ɲimmaa le ti. Bari niŋ i ye musu kuruŋ soto, niŋ i ye musoo soto meŋ ye a loŋ ko a buluta foroyaa meŋ kono, a naata ite yaa, a ye système doo taa meŋ ye a loŋ a niŋ wo maŋ kiliŋ. I ye a be tee la fo a te tee la, a be tee la le. Jali? Ɲiŋ ko m be a bee kacaa jaŋ, sella jaŋ de. Aduŋ m be lafi la fanaŋ niŋ ŋa juloo duŋ a la, ŋa naa muruŋ Wuli Bonfeŋo to. Bari ŋa i kana launching banda, launching miŋ ye a loŋ ko Gambia bee be a batuŋ kaŋ ne. Bari Jali, Jali, m bi taa wo to, ŋa a je m fanaŋ be programme ke la, m bi taa, m bi naa. M bi naa miiroo fanaŋ naata. M bi manta koridaa fanaŋ na. Wo loŋ Kerr Fatou Mari maa ti. Ŋa a je bari n ye a maa tu jee. Bari waati wo waati programme ka a je ko a ye naa, ɲiŋ bi dendiŋ yaa la. A musoolu ka bataa miŋ soto. Puru a ye naa. So, wo be dulaa wo dulaa concert to ŋa a jayi. Ŋa a je m be kumpa la, m be a fo la, moolu be a moyi la, m be moolu invite la, m bi naa naa. Moolu be a kooma de, moolu be place kooma de. Aduŋ i buka naa koridaa, i maŋ koridaa ti wo tara jee. Aduŋ moo fele miŋ ye a loŋ ko musu ŋaarinte baa. Doo ka a ko, ko muŋ góor. Bari ite bo la jaŋ fanaŋ, i maŋ kuma a ma. Bari ŋa a je bii fanaŋ naata ko jaŋ bii n siita m be jiyo miŋ na. I be sumuŋ na. Koridaa tee siloo diŋ fanaŋ na de. Fatou Touré naata wo ti. Bari a be dulaa wo dulaa, n ye a kadi jaŋ ne. Ɲiŋ programme buka daŋ. Ate dulaa wo dulaa miŋ be jee ka a fo a ye culture, a be a fo la a ye ko culture. Bari tubaaboolu doo ka a fo a ye ɲaa, doo ka a fo a ye n na aadoo, a na cosaanoo. Woto niŋ ŋa ɲiŋ jurundiŋ bondi wo doroŋ ŋa je, ŋa taa jee domandiŋ, ŋa naa wuli banta domandiŋ, bari i kana launching baa la, launching de, ŋa a la wo luŋ. Ate ŋa a la wo luŋ de, ŋa a la wo luŋ, ŋa a la wo luŋ, hata wati ŋa ko ɲiŋ be ko ŋa a la paketo miŋ ye a loŋ ko ate banna. Ŋa a pati fa be jee, a na juloo be jee. Ŋa a la wo luŋ de, m fo la musoo kasa. Ŋa a la juloo be tara jee de. Laye Jali. Mama Tamba fari wo jilanga, Mama Tamba fari wo jilanga. Mama Tamba fari wo jilanga, Mama Tamba fari wo jilanga. Tamba Jambe, Jambe jilango. Cugodi Salimo niŋ Bambi Salima ya waya jamol be Iliyasa. Wo dulaa be Iliyasa Sefo kumandi la Jambe jilanga. A diyaata ŋa naa la, a maŋ kuyaa ŋa naa la mume. Eyo, Kerr Fatou. Ture ŋana Mandi Mori. Jane ŋana Mandi Mori. Komma ŋana Mandi Mori. Berete ŋana Mandi Mori. Ali bota Mandi Mori kanda luulolu le bala. Biriŋ Mandiŋ siita tumoo meŋ na, i ye moori kanda luulolu le tomboŋ Mandiŋ kono. Muŋ na niŋ mooriyaata a si diyaa i la, niŋ mansayaata fanaŋ a si diyaa i la. Musoo Tamba Kumba buludaa niŋ daafaa diyaata i la, a maŋ kuyaa i la mume. Isalaamu aleyka, dante duniyaa la mume. Moo soŋo le be maa diyaa la, moo soŋo le be maa kuyaa fanaŋ na, soŋ te moo miŋ na Ala mee daa. Ɲiŋ kana ke n na, ɲiŋ kana fo n na, fo niŋ moolu te dulaa kiliŋ. Niŋ I niŋ moolu be ɲoo kaŋ, a be fo la i ma, a be ke la i ma. Fatou Touré, i niŋ baara. Dookuulaa ka muŋ ne batu, i niŋ baara. Wo le mu domandiŋo ti. Touré ŋanaa Mandiŋ moori, Jaata ŋanaa Mandiŋ moori. Niŋ i be duniyaa baluwo kono, niŋ i te baa ke la, a ke doroŋ. Niŋ moolu maŋ i joo, Ala si i joo. Mama Tamba fariwo jilanko, Mama Tamba fariwo jilanka. Muna Jaata selaŋ woni bira wude Tamba, Mama Tamba fariwo jilanka. Woni labe ŋanaa ma, Fatou Touré. Ala ye a diyaa joŋ meŋ na, moo te a kuyaa noo la i la muumee. Ala ye i daa barakoo le kamma, Ala ye i daa beteyaa le kamma. Duniyaa fele, duniyaa, duniyaa ye n sila. I maŋ a je m be duniyaa bii tiloo meŋ to, ɲoo tooɲindiri ti le. Ali ŋa sila duniyaa ɲaa, duniyaa loŋ maŋ di muumee. Bari Ala ye moolu daa, a maŋ moolu kaaɲaŋ, duniyaa fele. Ala ye daaroo ke daari 1000, daari 400,000, daari 40 aniŋ daari 4000. A maŋ moolu kaaɲaŋ muumee. Wo le la be ŋanaa ma, Mai Jammeh jilanko. Karammoo Jammeh dimma, Fanta Jallow dimma. Demba Jammeh. Demba Jammeh jilanko, i salaama le ka diyaa ite la. Aja Kadi Balan Siise dimma, Dembo Sawla. Eyo, GRA janjuŋo diyaata i la Demba. Niŋ ŋa Jammolu kili, Demba Jammeh jilanko. Wallahi. Foode Jammeh jilanko a diyaata i la, Badibu fulankafoo noolu. Mama Tamba fariwo jilanko, Mama Tamba fariwo jilanko. Tamba Ba ye diŋo le wuluu jilanko. I maŋ a je Junjuŋ kumata Mama Tamba ma, Gambia Jammeh le mu. Junjuŋ kumata Biraŋ Kurtuba ma, Gambia Jammeh le mu. Junjuŋ kumata Jaata Selaŋ ma, Gambia Jammeh le mu. Junjuŋ kumata Antoni Mara ma, Gambia Jammeh le mu. I maŋ a je Jammeh jilanka, Sora Musa siyolu, Kiliya Musa niŋ Noya Musa, wolu bota Soroya Musa le bala. Bula ye moo landi, bula maŋ feŋ landi muumee, koromakoolu niŋ suu. Mama Tamba fariwo jilanka, Mama Tamba fariwo jilanka, Mama Tamba fariwo jilanka. Cukuti Salimaŋ niŋ Bambaj Salimaŋ, yaa wo yaa Jammolu be Iliyasa. Duniyaa, jii niŋ tuloo maŋ di sara, Jiimaŋ Jammeh. Mansoolu ka naamoo kaniŋ niŋ kodoo la, Tamba ye naamoo kaniŋ niŋ sanoo la. Moolu ka kundiŋo le ke, wolu ko kuubaa, Tamba wo ye kuubaa le ke, ate ko kundiŋo. Jali. He Jali. He Jali. Baloo kanita. Ŋa a loŋ waatoo miŋ bi jee doroŋ, a siyaata a maŋ siyaa. N jikita ko i kana loŋ cimbaalu la. A loŋ cinte ka caa loŋ cinti de. Wulli baani Gambia miŋ maŋ i loŋ doroŋ, silaŋ ka Afrique bee le loŋ. Jali, loŋ cin be ke la ɲaadii le, aduŋ waati waati ŋa i kumandi be studio to. Ŋa a loŋ ali la kiliŋ ka siyaa baa, batu baa, batu baa, naa juloo loŋ. Donc na fannaa be ɲaadii le, aduŋ i be kiliŋ be feŋko meŋ na saayiŋ de, meŋ keta recording ti, a be ɲaadii le? Aniŋ wuli bari fanaŋ fannaa be ɲaadii le? Then n si naa kacaa soloŋ, ŋa naa soloŋ juloo meŋ ye a loŋ ko wo si dii batufelaalu bee la. A be ali la batufelaalu be dulaa bee to bankoo kaŋ. Silaŋ moo bee ka luŋo batu. Muŋ ne be ke la? A be ke la mintoo le? Aduŋ muŋ ne be meŋ expect kaŋ? Aduŋ ŋa a loŋ fansoo be meŋ expect kaŋ teŋ, Jadi faŋo maŋ a loŋ foloo. Woto Jadi, n si i bula doroŋ ŋa naa Wuli Band. Baawo Wuli Band jaŋ, a too Mandungu Gambiya jaŋ. Domandiŋ fo n ye ali la Wuli Band to, ŋa naa labaŋ i la launching to, a be ke la ɲaadii le, aniŋ muŋ ne pression ti. N si naa kacaa soloŋ. A baraka baake Fatty Hydara. A be laariŋ wo le ɲaama, Wuli Band, ŋa a form 2006 le. Saabu daanaka, biriŋ election o be naa kaŋ 2006, ŋa a form wo waatoo le. IEC naata kumandiroo ke artistolu la, meŋ keta 14 artist. I ye n na keebaalu le kumandi nuŋ, Mawdo Suso aniŋ Mamadou Suso. Bari wolu naata a fo, haa, wolu naata a fo i keebaayaata le. So wolu naata ntelu kiw jee, n taata jee. Fayidoo naata, i naata kuwolu keɲaa fo moolu ye, i lafita pour moolu ye meŋ ke, sensitization about voting. So i naata a la fenkoo dii moolu la, ka listoo dii moolu la, i lafita pour moolu ye mennu emphasize more. So n naata muru, ŋa n kuŋ seŋ ɲoo la, n naata juloo bondi meŋ ye a loŋ ko, a naata ke the best of the songs ti. Ali naa ŋa kartewolu fayi, karte fayoo siita, moo kana kartewolu waafi. Gambia, oh Gambia, Gambia diŋolu, oh, Gambia. So, wo juloo ɲiŋ, wo le naata Wuli Band rising up. So, biriŋ wo keta, n taata dookuwolu kono. N ka naasi jamaalu le soto, ka kuu jamaalu le soto meŋ ye a loŋ ko kaleyaa kuwolu le mu. I siyaata, i maŋ kiliŋ yaa. Yoo, a tara fanaŋ niŋ mennu bee be dookuwo la jee, komi duniyaa baluwo be wo le ɲaama, niŋ kuwolu be taa kaŋ waati doolu bi jee, yiriwaalu ka naa le, walla kuu doolu ka naa le meŋ ye a loŋ ko a si a je komi doolu si taa fannaa doo, doolu taa fannaa doo la. Wo le keta n faŋo doomaa ti, meŋ keta Musa Jali ti. So ate naata taa Mama Africa form, because aduŋ m bee le be Wuli Band. Ate naata Mama Africa form, so ntelu tuta Wuli Band. Wuli Band na kuwolu tarata wo ɲaama le fo 2019. Nte naata a je komi Wuli Band, bayiri m meeta system o kono, m maŋ album bondi, I don't never did a big show. So n ko saayiŋ, let me just try and then make a very big show. Ka a juubee, loodulaa be daameŋ bankoo kaŋ. Batufaalu be n ye ɲaadii le, m be batufaalu ye ɲaadii le. Ok, 2019 November 22nd, I think, ŋa programme o ke wo luŋo le. Bari programme o ɲiŋ naata ke massive programme ti Sukuta Cinema Hall. For the first time, jee congest. A congest moo maŋ kuŋ. And then I have lot of dignitaries meŋ ye a loŋ keebaalu, Jaliba Kuyate ɲolu, moo kende jamaa, Mohamed Jabi, tambur fu school o to jaŋ, Jabi. Ye, batufaa kende baa le mu, aniŋ Kam Burama Jaata ɲolu, Landing Kote ɲolu, Banjul, moo keebaa jamaalu le naata jee wo luŋ. I was very impressed, n kontaanita baake, n ko wo luŋ yaara faŋ, nte fanaŋ ŋa loodulaa soto Gambia le, moolu ye n kalamuta le fanaŋ. So, n naata intention o ke ko, then m be a try la, ŋa album o bondi 2020. So, m be jee le doroŋ, ɲiŋ COVID-19 naata, outbreak naata duŋ. So, biriŋ wo dunta, n naata hold on. Yoo, fo Ala naata a ke, biriŋ kuwolu tarata doroŋ, n naata a fo n na moolu ye ko, saayiŋ ali ŋa muru, promise o meŋ dii batufaalu la, you know, aniŋ fansolu, ŋa a ke this time around. Yoo, n naata siyaa kuwo ɲiŋ na, komi Mandinkoolu ka meŋ fo, ko niŋ i meeta sankewo koto, i ka a kara le buloolu suuto. Yoo. A be laariŋ wo le ɲaama, n naata duŋ kuwolu kono, ka record ɲiŋ commence, Ala naata a ke, batufaalu naata naa with full force. Niŋ semboo naata. Batufaalu niŋ semboo meŋ naata, semboo warata baake. I ye a je le, wo crisis olu faŋ be doolu faŋ face kaŋ ne still now. Because batufaalu meŋ ye a loŋ ŋa i loŋ, you know, i la juloolu meŋ i bulu, batufaalu bee ko fo a la juloo ye duŋ jee. Juloo meŋ bi taa fo julu talluulu niŋ feŋ, fo julu, you know, 100 maafaŋo la de. A bee mu batufaalu taa le, bee ko fo a la juloo ye duŋ album o kono. Bari ŋa naata mune koyindi ma, a bee te ke noo la ɲoo la siiɲaa kiliŋ. But I can make a sacrifice. I will make a double album launching. Then I will make it two album. I can do that sacrifice because, haa, n jikita ko fanaŋ ko tumandoo n si a ke noo le. Because it's gonna be my first time since n dunta music o kono. You know, nene maŋ album bondi ke. So this is my first time. Juloolu be n bulu le meŋ ye a loŋ n si i bondi noo. N ko then what, I'll go for two. So two o fanaŋ, the first time we intend to make it eight eight, but batufaalu maŋ soŋ. So we go for 10 10, batufaalu maŋ soŋ. So we push it up to 12. So each song, each track album a be ke la 12 track. So it's gonna be 24. You know, with other Juloolu meŋ ye a loŋ ko moo maŋ jamu wolu kono. Komi wo mu advisable juloolu le ti. Komi juloo meŋ ye a loŋ ko yaamaroolu le mu i ti. Yoo, wo le taata kañaŋ fo 24 songs. Yoo, Baano la kuwo to, a ñaaboo warata bii baake, because moolu ye n kalamuta baake. Yoo, aduŋ dookuwo be ke kaŋ a ñaama. M be tufaalu ye n kalamuta, m be i tentu la, m be i jayi la. Because feŋ wo feŋ ndiŋ i ye a je nte la within n na kuwolu kono, a bee mu Batufaalu la kuwolu le ye a ke. Yoo, so a be laariŋ wo le ñaama, albumoo m be a dookuu kaŋ ne. A ñanta paree la niŋ Ala kiitita a la. A si ke noo ate lookuŋ fula sii la koteŋ. A bee be paree la. Yoo, advertisementolu be keriŋ ne about the program. Yoo, albumoo ñiŋ, n jikita ko de, niŋ a bota, Gambia i be a like la baake. Parce que duniyaa kuu kundiŋ niŋ i be duŋ na jee, m be wo advice dii la n dookuuñoolu bee la. Feŋ feŋ ndiŋ ye a loŋ baanoo le be i bulu, feŋ feŋ ndiŋ ye a loŋ i be lafita a kata la pour ka wuli. Bataa jamaa le ka si ke. Ok, hadamadiŋo niŋ i ye bataa doolu taki, i kana a tinna i ye jikilatee. I ñiŋ makiŋ, saama ñimmaa bi naa la le. Yoo, niŋ i maŋ bataa kunuŋ, ite saama, ite wo tinee soto la. I ye a faamu le? Fo i ye bataa, i ye bataa taki kunuŋ aniŋ bii, then saama si naa ñiiñaa. N na albumoo ñiŋ, ŋa dookuu jamaa baa le ke jee, aduŋ a maŋ ke foreign music ti. A bee mu n na yaa le ti. N na jaŋ musikoolu loŋ meŋ ye a loŋ nte faŋo le ye compose, ka i ke n na moolu ye musikoolu, n jikita ko i laa kunta baake kaatuŋ albumoo ñiŋ kono fanaŋ a be ke la surprise ti. N na King of Kora, Jaliba Kuyateh, n niŋ a ye combination soto albumoo ñiŋ kono. Fo julu fula ñoŋ. N niŋ a ye wo combination soto albumoo ñiŋ kono. Yaa, wo bee be siloo kaŋ naŋ. Yoo, niŋ Ala sonta, n jikita wo luŋo, a be ke la one of the best le ti. M maŋ a fo launching moo ka ke Gambia jaŋ. Bari a be ke la ñontaŋo le ti. Parce que ŋa kuu jamaa, jamaa, jamaa baa le parendi wo luŋ kamma, meŋ ye a loŋ a semboo warata baake. Bari wo luŋ, niŋ Ala kiitita a la, moo wo moo naata jee wo luŋ, i be a je la le ko tooñaa la, ŋa Jali la interview lamoyi le Kerr Fatou. Bari a ye meŋ fo, wo le mu tooñaa ti. Jali, a be ke la mintoo, a luŋ jumaa loŋ? M be a ke la Besco le. Besco, niŋ i ko Besco, ntelu siifaa maŋ jee mafaŋo loŋ. A be mintoo le? Tippa Garage. Niŋ i futata Tippa Garage, niŋ i dunta doroŋ ka i ñaa tiliŋ ka taa SOS kaŋ. Niŋ i bota Tippa Garage ka taa SOS kaŋ, i tambita Banjul garage la doroŋ. I bi naa domandiŋ doroŋ, janniŋ i futa Ajib Bank. Moo te a fo la i ye jee le wo luŋo. A be ke la on the 5th of January. A be na Thursday le fee. Yaa, bari programoo likely m be a start la 8 o'clock le. Because niyaajoo fanaŋ keta, n si a koyindi moolu ma pour moolu ye a fahaamu, ye a loŋ. Mostly Gambianolu la programoolu ka beŋ Saturday, Friday ka taa Sunday le kaŋ. Nte la programoo ŋa a naa naŋ Thursday le kaŋ. Parce que duniyaa baluwo mu buuñaa le ti. Hadamadiŋo niŋ i niŋ a be kuwo kono, i ye hadamadiŋolu tara kuwo kono, i si i buuñaa baake. A soto biriŋ ŋa n na launching, ŋa luŋo tara, ŋa a bee design, pareeta ko ñiŋ luŋ kaari le m be a ke la. N ko janniŋ m be action ke la foloo, m batu ŋa Jali Keebaa le waliŋ. Ŋa kuruwo saŋ ŋa i je. Yoo, n naata taa Jaliba kaŋ, n futata a ma, ŋa n na kuruwo dii a la, a naata a fo n ye, nte faŋo on the 7 ne ñanta ke la n na launching ti. N ko wo tooñaa la, woto saayiŋ ntelu be n taa bondi la a kaŋ ne. So, ntelu naata naa le, ŋa n taa bondi on the 7 kaŋ, ŋa a jindi duuma, ŋa a ke on the 5th. So, wo le ye a tinna, n na programoo naata fall on 5th kaŋ, wo le mu Thursday ti. Pour ñiŋ kamma la ko n na ŋaniyoo niŋ hamoo mu ñiŋ ne ti ko, m be kuwo kondiŋ to ŋa n na keebaalu buuñaa jee. Wo mu n na yaa le ti. Anduŋ n na keebaalu m be feŋ feŋ niŋ to fanaŋ, i fanaŋ si tara n fee jee. Kaatu nte programoo feŋ wo feŋ niŋ soto programme baa loŋ GRTS baŋ, Jaliba ka naa le a ye tara n fee jee. Because n ka taa le ŋa a buuñaa a fo a ye. N na Sukuta programme n ka meŋ fo, biriŋ n taata ŋa a buuñaa a fo a ye, Jaliba wulita naŋ, a ka wuli le a ka naa n na programoolu bayindi. Wo mu n ye buuñaa baa le ti. So woto niŋ n taata a kaŋ, ŋa a tara luŋ na luŋ na luŋ benta, nte le be n taa move la. Yoo, a keta wo le kaŋ, so moo bee si a understand wo ñaama ko, on Thursday le mu, anduŋ m be lafi la programoo start 8 le. Because comme ŋa meŋ fo i ye, kuu jamaa le bi jee, bari m be domandiŋ fo la doroŋ. 8 ñiŋ niŋ i ye a je m be a commencer kaŋ wo la, n lafita jamba kankuraŋolu le foloo ye tuluŋ. Jamba kankuraŋolu. Haa, jamba kankuraŋolu le foloo tuluŋ, niŋ wolu tulunta. Maybe let's say, i te tambi la fenkoo la, i te tambi la, let's say, 30 minutes la or 45 minutes. Itolu be stop la le, then guest artistolu bi naa la. Then kitaabu naa la moolu be tara jee le. Niŋ Ala sonta, wolu be taa la fo 9:30. Then 9:30 ne mu ntelu faŋo be seli la. Because album fula loŋ. Album fula loŋ, albumoo ɲinnu, juloo wo julu bi jee, moo wo moo batu faa, batu faa bi jee. A bee be lafi la puru ka a la juloo kosi. Wo le ye a tinna n maŋ lafi waatoo ɲiŋ ye dukundi baake. Tardemaa ye tara jee. Moo bee si a loŋ ka a fo ko kuwolu maŋ tara ka a fo ko, you know, Gambian time loŋ walla African time loŋ. By 8 o'clock, Jambaŋ Kono be tuluŋ na. Niŋ a ye meŋ tara jee fanaŋ fine, i si programoo la first fenkoo witness. Niŋ a maŋ i tara jee fanaŋ, no problem. Ok, niŋ a bota jee fanaŋ, m be drama le soto la aniŋ guest artistolu before 9:30. 9:30 ne ntelu faŋo be seli la. I be seli la? Haa. Niŋ n selita wo to butoo kay, n na jiyo to kay, fo a be ke la muŋ ne ti, wo le ɲiŋ ti ko, ŋa timeolu mennu daa komi juloolu, parce que nuŋ m be a ke la juloolu four four tracks. M be jii la le ŋa refreshment wuta ŋa muru naŋ koteŋ. Maybe let's say 5 minutes. Wo kono, interviewolu niŋ diyaamoolu niŋ kuu koteŋolu si soto a kuwo ɲiŋ kono. Yoo, so wo be ke la launching. Launching ɲiŋ, Fatty Hydara, this is my first time, but ŋa Ala tentu baake. Because batu faalu be keriŋ ne mennu ye a loŋ ko a maŋ ke komi i naa kaŋ holiday le la. But i ye ticketoo kuntu ka naa ɲiŋ launching ne bayindi. All the way from America. Kiliŋ te, fula te. Wolu maŋ tara naa kaŋ holiday faŋo la. Holiday time faŋo le ye ticketoo book puru ka naa nte la launching dammaŋ attend. Wo buuɲaa warata n ma baake. M be i tentu la, m be i jayi la baake. Programoo ɲiŋ kono, ŋa moo kummaa baalu le soto jee. Master Jaabi, Mohamed Jaabi. A be looriŋ ɲiŋ daakuŋ baa le to. Kam Burama Jaata. A be looriŋ tunkuŋ baa le to wo kuwo kono. Alhaji Fafa Kuyaate Lameŋ. Moo kummaa baa le mu, Aja Kanute. A be bo la naŋ Amerika le. Ate mu n na cousin sister le ti. Bari moo kummaa baa le mu n ti, a ti n na kuwo kono. Halimatu Sedi Kan, ate mu, a fanaŋ be Amerika le, a fanaŋ be naa kaŋ ɲiŋ launching bayindi kaŋ. A sababoo bee, Lamini Kante, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Bari ŋa a loŋ ne ko, programoo ɲiŋ, a be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, ŋa a fo i ɲaa, a be ke la ɲonto. I be kuu jamaa je la wo luŋ. Meŋ ye a loŋ ko, launching feŋ bee keta Gambia jaŋ. A ɲoŋo ne maŋ ke wolu to. Duntaŋo duŋ, baayi paasoo le bi jee. Paasoo be ɲaadii le? Ŋa meŋ ke wo to, wo le ɲiŋ ti ko ticketolu, advance ticketolu bi jee le. Wolu ka waafi 200 le la. So, bundaa to is 250. Yoo, second, haa, 250. Aniŋ 200, wo le mu advance ticket. Niŋ i ye faa ticketoo la meŋ ye a loŋ ko ka bo bii la ka taa fo janniŋ i be a fo la, you know, janniŋ luŋ be sii, niŋ i lafita ticketoo saŋ na, niŋ i ye number call doroŋ, 7063124, i be ticketoo soto la, i be daameŋ i be a soto la le. Yoo, wo mu 200 le ti. Niŋ i taata bundaa to i be a soto la jee 250. Yoo, a tara, because saayiŋ teŋ ŋa a loŋ ne ko CD maŋ value soto. CD tapeolu jamaa maŋ tara moo bulu. Ok, motoolu kono saayiŋ moolu ka USB le use, aniŋ ɲiŋ Bluetooth tapeolu moolu ka USB le use. Ok, ŋa prefer ko n na albumoo ɲiŋ, m be a bee ke la USB le ti. So, moo niŋ naata bundaa to wo luŋo, i be a tara USB bi jee, niŋ i lafita i ye a saŋ na is 250. Haa, just m be a ke kaŋ meŋ kaŋ, this is my first time. I ye a je le. So, USB be tara la jee le, album fuloo ɲiŋ bee be tara a kono le. So, niŋ i naata daameŋ doroŋ, niŋ i pareeta, niŋ i sulata albumoo ɲiŋ na, i ye albumoo ɲiŋ saŋ 250. Niŋ i sulata ticketoo la, i ye ticketoo saŋ. Niŋ i pareeta, i sulata i bee la, then i ye kodoo bondi, i ye i bee saŋ. So, puru moolu si a understand wo ɲaama. M maŋ lafi moo ye naa jee i ye a fo ko nte maŋ albumoo ke. Wo luŋ ali be a tara USB be laariŋ taabuloo kaŋ bundaa to. Moo niŋ sulata a la, i ye a saŋ 250 loŋ. Ticketoo fanaŋ bundaa to jee 250 loŋ. Niŋ i lafita a saŋ na ka bo bii ka taa fo janniŋ i be a fo programoo wo luŋ teema, wo mu 200 le ti. Bari niŋ i naata bundaa to doroŋ 250 loŋ, 250. Programoo ɲiŋ be ke la wo ɲaama le. Kuu jamaa bi jee, maybe m be a kacaa la ɲaato, because n lafita press conference fanaŋ soto la on the 23rd of this month or 24th. Ok, but niŋ n na gaalu be kacaa kaŋ ne, niŋ ŋa a soto, m be ite fanaŋ contact la le. Hani a tara ŋa moo tara la jaŋ, meŋ be maabee la press conference o, because ŋa kuu jamaa le plan meŋ ye a loŋ ɲanta kacaa la wo luŋ fanaŋ. For the first time, n lafita fanaŋ press conference o fanaŋ kumandi la. By online media niŋ other fenkoolu, i bee si naa noo jee, niŋ i ye kacaa, i si ɲininkaaroolu fanaŋ ke noo, i lafita ɲininkaaroolu mennu ke la. N si i jaabi noo launching na kuwo to. Haa. A baraka. A baraka baake. N si i tentu, ŋa i jayi. I waatoo benta ka na ko kel faatu jaŋ. N si programoo soondoŋ, ite fanaŋ ye naa sorondiŋ juloo la. Woto ŋa m baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Miŋ ye a loŋ ŋa ali la programoo jiibee miŋ keta Kutubuŋ Daa ti. Miŋ ye muta kameroo to, wo loŋ Famata Dramé ti, aniŋ Mustapha Kamara. Ŋa i bee tentu, ŋa i jayi, i ye muta kameroo to miŋ na. Baawo ɲiŋ be a fo la a be seneyaa la, moolu be a jiibee la a be seneyaa la, moolu le be kameroo kooma. Woto ŋa i tentu baake, ŋa i jayi. Aniŋ ali baadimmaa loŋ nte nuŋ Lamin Fati. Ɲiŋ ka n na jaloo ti, Dr. Jali Mohammed, Wuli Ban. Ŋa a tentu baake, ŋa a jayi, a ye waatoo miŋ taa ka n kuken faatu la jaŋ. Ala maŋ tanka kataa niŋ kataatoo la. Ala maŋ tanka baamaa siiboo la. Ala maŋ tanka dimbaa maa siiboo la. Ala maa kuwanto be taa, Ala maa sojaata kendeyaa la. Ala maa bankoo sumuyaa la. Ala maa bankoo sumuyaa la. Wasalaam. Jali, sa soro. Ansumana Danfa. Tooɲaa jaata ba Ansumana Danfa. Jaata ba Ansumana karaniŋ gurupoo la Ansumana Danfa. Solo sabari, solo sabari, solo sabari. Jallo Jeeri. Jawo Banna, Ramatulaay Jawo, Jawo Banna. N ko i Banna saba le be Fuladu. I Mamo, i Balde Banna, Mbaalo Banna, Jawo Banna. Fula Nafoore, Fula Banna. Nene Moji, Baba Moji, dinkelu fana ta Fula. Adiya de la Jawo Banna, mangu yela mume. Ini wa, yeah. Mina la kumbuya, yere nono te banna je sudukuŋ. Mina la kumbuya, buju bajo te banna je sudukuŋ. Yawa, yawa, solo le. Yawa, yawa, solo le. Yawa, yawa, solo le. Solo sabari. Solo sabari. Solo sabari. Solo sabari. Solo sabari. Solo sabari. I kana lancina la. Lancin abo sere de. I kana lancina, i ye a loŋ mboto ba fanaŋ bi jee, sobondi domandiŋ ne de. Album domandiŋ to. Kurumal miŋ ka do, ya de ba fanaŋ bi jee. Ko sara miŋ bi jee. Jali, atu. Mbo bolo kaŋ, haa. Mbe meŋ ke la. Ŋa a miira a si ke noo ali be n so la le. N si naa kotenke. Inshallah. Niŋ n batu fo ali fanaŋ si, n si i la kuwo doolu naati naŋ. Inshallah. Meŋ ye a loŋ ko, n si i nenendi juloo doolu la, mennu be albumoo ɲiŋ kono. Inshallah, niŋ a diyaata Ala ye. A baraka, a baraka, a baraka. N kontaanita baake. N seewoota, a baraka. Ye kutubuŋo daala, dimbaalu be la baluu dulaa. Aye, kutubuŋo daala, dimbaalu be la baluu dulaa. Niŋ i be tabiroo ke la, ka ke la kutubuŋo daala, dimbaalu be la baluu. Niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daala, dimbaalu be la baluu dulaa. Kaaye domoroo tabi dulaa to, dimbaalu be la baluu dulaa. Niŋ i ye a je n ko kutubuŋo daala, dimbaalu be la baluu dulaa, dimbaalu la domoroo a ka tabi kutubuŋo le daala. Aduŋ ɲiŋ kutubuŋo daala, niŋ ali ye a moyi kaɲeleŋolu ɲiŋ kutubuŋo daala, wo le ka kaɲeleŋolu bambandi. Kaatuŋ kaɲeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Ye kutubuŋo daala, dimbaalu be la baluu dulaa. Aye, kutubuŋo daala, dimbaalu be la baluu. Kaaye niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daala, dimbaalu be la baluu. A kay niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daala, dimbaalu be la baluu dulaa. Baluwo sooneyandiyaa dulaa, wo le mu kutubuŋo daala ti. Niŋ kutubuŋo daala n kolle be wo la bii yoo, dimbaalu be la baluu. Kutubuŋo daala, dimbaalu be la baluu. I la kutubuŋo daala, cosaanoolu niŋ aada kuwolu bee ka ke wo le to. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you.